Mag-iipon lang po kayo nito. Ito, 1 peso. Yung iba-ibang klaseng barya. Ayan po. 1, bago luma. 5, bago luma. 10, bago luma. 20 na barya po. Tapos pupunta po kayo sa portal nyo, and then coin machine management po. Hanapin nyo lang po yung coin slot nyo. Kunyari ayan, punta po kayo dito, click nyo lang po itong tatlong tuldok, tapos coin calibration. Tapos ayan po yung mga i-calibrate nyong barya. Ito 1 piso, yung piso na bago. So ito po, ayan, tatapusin nyo po yan. Bali pag pinindot nyo po yan, may 60 seconds po. Dapat yung quantity po 20 po. So 20 times nyo po siya ipapasok dito sa coin slot. Ganito po. Ulit-ulitin nyo lang po. Mapapansin nyo, nag-blow po yan, ilaw. Sabihin po no, nagka-calibrate. Tapos pag naka 20 na po kayo mahigit, click nyo lang po yung number. Sa-success po yan, tapos mamamatay yung blow na ilaw. Tapos tutunog yung coin slot. Ganun lang. Sa susunod na coin po, pindutin nyo lang to, yung button, tapos yung susunod na. Ganun lang po ang gagawin nyo sa iba pang coins.